¿Dirías que amas a tus perros más que a los seres humanos? Por supuesto que sí. Entre más conozco a los hombres, más amo a los canes. ¿Qué cualidades poseen que los humanos no tienen? Tienen belleza sin vanidad, fuerza sin insolencia, valentía sin fiereza y todas las virtudes de los humanos sin ninguno de sus vicios. Hasta donde sé, solo tienen un defecto. ¿Cuál es? Confían en los humanos.